Walau memiliki perpaduan rasa yang segar, nanas sering menjadi biang keladi gatal di tenggorokan. Namun, benarkah demikian? Buah nanas memiliki rendah kalori, kaya akan vitamin C yang melawan penyakit dan serat yang baik untuk pencernaan. Buah nanas juga mengandung bromelain, yaitu enzim dengan sifat antiinflamasi. Kombinasi nutrisi ini membantu melawan penyakit dan membunuh bakteri, termasuk bakteri yang ditemukan di tenggorokan. Faktanya, penelitian telah menemukan bahwa ekstrak nanas dapat mengurangi lendir 5 kali lebih cepat daripada sirup obat batuk. Jus nanas dapat mengobati sebagian besar batuk yang berkepanjangan, asalkan batuk tersebut tidak berasal dari penyakit yang lebih serius seperti pneumonia. Saat sedang pilek, gantilah sirup obat batuk dengan jus nanas. Selain lebih murah dan lebih sehat. Selain semua nutrisi yang ditemukan pada nanas, minum jus nanas bisa membantu meredakan sakit tenggorokan dengan mengeluarkan lendir. Tahun 2010, penelitian menemukan bermanfaat bagi pasien yang menderita tuberkulosis. Dari penelitian, mereka menemukan bahwa campuran jus nanas, lada, garam, dan madu yang diberikan pada pasien dapat membantu melarutkan lendir di paru-paru sehingga membersihkan tenggorokan yang sakit. Itulah sedikit ulasan tentang dituding bikin gatal tenggorokan. Ternyata jus nanas terbukti 5 kali lebih ampuh daripada obat batuk. Semoga bermanfaat. Sampai berjumpa kembali.